Húrmetli kanal aǵzaları, biz jáne de Qońırattan video tayarlaymız. Bul sapar besikler, balalar ushın atkónshekler, solardıń cenaların biliwge magazinge kirip kóremiz házir. Bahaların birgelikte kórip shıǵamız. Birewler ushın kerek. Besikler kimge kerek bolsa, ishke kirip bahaların tanısıp ótemiz. Odan aldın videoǵa bir layk basıp qoyıń. Bul magazinniń adresi aldınǵı videolarda aytqanımday Ótepov kóshesi. Ishke kirip birgelikte kórip shıǵamız. Assalawma áleykum. Besiklerdiń bahaların bilip ketsek bola ma? Tak, mına esikler bar ma? Besikler. Aǵashtan. Aǵashtan. Som aǵash, aw, materiallar. Bular minekey, onıń bári bir cenada boladı. Bári bir bahada, ya? Hámmesi bir bahadan ǵoy, ya? 500 mıń somnan. 500 mıń som. Qaytıp beredi ǵoy. Kelisip beremiz. Kelisim. Awa, bári. Laklengen ǵoy bári, ya? Laklengen. Kraska, kuler de jaǵıladı bulardıń betlerine. Áytewir juwsań ketpeydi. Hár qıylı. Mına túrleri bar. Arzan bahada. Bular qansha eken? Bular 300 mıń somnan. 300 mıń som. Bular ne qılǵan? Laklenbegen be, aǵashtan materialda farq bar? Materialı juqalaw boladı, aǵashtıń nesi, awa. Keyin mınalar bar. Bunıń bahası qansha dedik? Bulardıń bahası 300 mıń som. 300 mıń som, ya? Awa. Mınalar 200 mıń somnan. 200 mıń som. Awa. Bulardıń materialında parq bar, ya? Mına zatlar bári ishinde komplekt. Báriniń ústine juwap beredi. Awa, ishinde boladı bári zatı menen. Bári mine de tigip hám beredi, qáleseńiz. Qálese, tigip hám beredi. Tigip hám tayarlap. Qálegen materialdan ózińizge unaǵan formada tigip beredi. Mınalar tigip jawıp turǵan kórinisleri. Belenshikler bar, minekey. 1 million 400 mıń. 1 million 400, ya. Shayqaladı, ya? Ústinde jawıp qoyatın neler hám bar ǵoy, ya? Komplekt ishinde. Ústinde jawıp qoyatınları bar eken. 1 million 400 mıń som. Bular qanshadan eken? Bular shayqala ma? 300 mıń som. Bılay shayqaladı eken, ya? Bular 300 mıń som. 300 mıń som. Bunıń jawılatın neleri bar ma? Bular mına ishinde matrası boladı. Matrası boladı, jawılatınları bar. Kimge besik kerek bolsa, belenshek kerek bolsa, atkónshek kerek bolsa, xabarlasa beresiz. Telefon nomerlerine qoyamız. Nomerler 99lıq. 446. 446. 86 32. 86. 32. 32. Doslar, bir zattı aytıp óteyin. Usı jer, usı besiklerdi soraytın bolsańız, tek ǵana Telegramnan xabarlasıwıńız kerek. Ayırım sebepler bar. Tek ǵana Telegramnan jazıp sóylesseńiz boladı. Adresti jańa aytıp óttim. Qońırat qalası. Xosh, saw-salamat bolıń. Raxmet, jumıslarda tabıslar tileymen.